pensando unda pa lunch awe merdia? Na Seamart nos ta warda bo. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando binti aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Ata un pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, file crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Hoy di sun is calling, moon chill chill There is only one way, is the island way I see them picking up, picking up, picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean They're calling, what you drinking? Chill, chill God, freshness calling everybody yeah Boy the party calling, and it never calling I feel like the beach is calling, I chill for my body Mm, oh, ping like a, ping like a, mm, I chill Drink responsible. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural. ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Faya bo aña diesun dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia promé di aprel karedanan estilo pelikula, ata drama, kamara, akshon, lus i semute tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 eldu, subkampion 2000 eldu, terser lugá 1000 eldu. Faya bo haña bonus 1000 eldu. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugá ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biaha Den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Monty ke men bon por perde. Faya bo aña 11 esaki t'esun. Sin duda algun, Destroying Races a bolbe roba un dia un bon por perde ruman paso t'esaki t'esun sua. Gran apertura! Probecha di nos 25 por ciento di descuento riba tur loke ta carni di porco na Simart. Probecha, probecha! Simart ta warda bo cu 25% di descuento riba loke ta carni. Bay na nan carniceria, busca bo carni, bo mesa, bo carni porco, ya, bo pork loin, bo pork chop, bo carni porco mula, etc. Anto bo ta haya 25% di descuento. Un cuart di e prijs ta cay afo na Simart. Probecha! Y mesora bay lunch tambe na Simart awor aki. Mainta trempan, bo salada di fruta, bo desayuno, tur ta warda bo aya na Simart. Un luga, un supermercado central cu hopi acogida, hopi hende ta bishit'é, e cu tur hende contento, un seccion di corta, seccion di carniceria, seccion di corta beleg fresco pa bo, bakery, bolo, delaste un co nan tin pa bo aya na Simart. Probecha bishita nan, e ta keda na Cumaná. Awor aki bay lunch un rato, tin tres den parking lot. Pa auto, bo por yega para trankil y bay saborea bo cuminda awor aki na Simart, ya. Nan ta warda bo na Cumaná, caminda ta bata Texas, eynan e ta situa. Aruba laga nos cuminsa cu e restaurantnan cu nos tin pa bo tambe awe ariba djaranson, Dia Internacional di Hende Muhe. Awe ta Dia Internacional di Hende Muhé y ta motibo pa celebra tambe. Pues aki rato nos ta bay amplia riba e tematica aki relaciona cu Dia Internacional di Hende Muhé. Red Fish ta warda bo ora aki, bo ta bo tin bo colega, un dama, etc. Cu ta bo secretaria. Awe Dia Internacional di Hende Muhé ta bon pa invita nan bay lunch. Anto bay Red Fish cu ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Eynan e ta situa. Bo por yama pidi bo kuminda tambe dos ocho sero 66 66 e kalko krioyo ta warda bo aya na Red Fish. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Einan Aroneis ta keda anto nan tin bo kuminda pa djesun 95 unu unu nuebe sinku djesun florin ku 95 sen bo ta haya bo kuminda na e momentunan aki na Aroneis Food Express. Ta buffet saca bo dilanti. Wendy's tin salada, baked potato, galin hasá y su sandwichnan sabroso. Pasa bishita Wendy's un rato, nan ta warda riba bo. Tambe Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Awe djaranson, dia di tur curason, e ta habri. Invita bo pareha, invita bo mama, invita un persona, un dama, invit'é bai kome awe pa selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé i Kowloon ta habrí kaba te ku nuebor pa abo bishitá nan i saboriá e kumindanan sabroso ku Kowloon tin pa ofresé. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí, e ta keda na Coral Plaza, number di telefon dos ochenta diesinco diesinco y nan tin tambe e menu awor aki pa bo, bo cuminda sabroso ya cu nan tin pa bo, bay come sabroso awor aki na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza, dos ochenta diesinco diesinco. Nan tin nan special awe, pero no ta solamente e special nan tin pa bo, nan tin tambe cumindanan sabroso di e menu cu nan tin pa bo, por ehempel e e e e e arroz de mariscos, hermano e coy ta tremendo, bay purbe, pidi bo filet di pisca tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway cu ta tur caminda rond di nos isla, Subway t'ey. E secreto ta baha peso, comiendo saludabel ke pan, e wrap y e salada di bo gusto. Esey ta na Subway. Café Marilí, cuminda crioyo, net pa nort di e retonde di Ponton, 583 1889. Esey ta e number di telefon. Tambe. Marina Pirata ta habrí awe djaranson for di seis or djatardi pa bo bin saboriá un kuminda sabroso, un seafood, un five star soup òf tambe un filet di piská ku kalkó riba dje den un oyster sauce. Tur esei nos tin pa bo aya na Marina Pirata. 585 71 50. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Awe bo por gana mei miyon cu Loto cinco. Mei miyon cu Loto cinco, bo por gana cuater florin pa ticket pa cada chens, ya, cinco shen mil eldo. Y e loto di dia ta 53 mil florin. 53 mil florin y cu dos florin bo por gane. E jackpot a keda den tambe pa loke ta e Mini Mega Plus, anto e ta bira un total di 440 mil florin pa djabierna awo. I abo ta kla pa gana plaka ku Instacash? Awel pasa na bo rebendedó preferí pa asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. Loto ta trese variashon pa tur hungadó i ku Instacash bo no mester warda pa sorteo, kumpra i gana instantáneo. I bo ta kubra katochi tambe ku Lucky Tree di Loto. Awel, hunga bo Multi X i outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tree òf katochi, bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku Aruba su loteria ku tin su fondonan gordo gordo wardá awor sí mas ku nunka pa asina bo kobra bo premio. Tur hende ta gana nan premio i ta kobra mesora ku loto. Danki na e maneho ku tin ultimo añanan aki, e bon maneho ku nan ta hiba i kresiendo tur dia tambe, ya bo sa. Marichi Printing, e shirtnan pa temporada di Dia Nashonal. Wak e otro shirt ku mi tin pa bo aki. Wak aki, nechi, ha? Wak mi ku no e bisti aki. Nechi, nechi. Shirt blou, ha? Shirt nechi, esaki ta di Marichi Printing, ku tin su shirtnan pa bo. E tin e shirtnan nechi, nechi di Marichi Printing. Shirtnan kolor blou, geprint manera ku bo kier, ya. Bo a buska bo shirt kaba? Extra small bo ta, no? Ah wel, mi ta buska un pa bo. Ta men pa bo sa, e shirtnan di Marichi Printing ta warda bo. Abo tin un negoshi, bo tin un empresa, bo tin bo koleganan, bo ta duna les na skol, e muchanan, e alumnonan mester ta bon bistí. Doñonan di hotel mester tin tur nan trahadónan ku nan shirtnan nechi nechi bistí. Pa Dia Nashonal, bai na Marichi Printing. Wak nan aki ariba e pantaya, bo ta wak kon nechi nan ta ku tres diferente diseño. Tres diferente diseño. Cuminsa yama awo, reserva, pidi bo oferta, awo caba pasobra e ta un locura ta loke tin na Marichi Printing. Y bo por yama nan 586 8989. Bo tin e mensahe klásiko di Dia Nashonal, bo tin e shirt tambe di Eagle Beach, bo tin e shirtnan tambe di di industrianan ku ta generá entrada nan pa nos pais. Tur esei bo ta haya diferente diseño poni ariba bo shirt. Ke men no lubidá. Tambe mi ker acorda bo ariba Eden Garden Coffee House habri for di mainta na Piedra Plat cu un tremendo desayuno, un coffee cu ta carga e nomber di Amor Perfecto, un coffee masha popular mes na Colombia cu mi mes a mira su su pakinan nechi, holo masha dushi mes. Esey bo ta haye. Aya na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Nan ta habrí i nan tin lunch tambe ora aki. Bai lunch na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. I nan ta habrí te ku atardi pa bo sa bebe bo te, komo bida bolo, saboriá un kuminda, etcetera, etcetera. Nan tin salada, kuminda kayente, tur esei nan tin pa bo na Eden Garden. Anto ehersisio ta importante, p'esei mi ta invitá bo pa abo bira miembro di Hard Core Fitness Center ku ta keda na Cerro Blanco. Nan ta ei pa bo tende, bai hasi ehersisio paso ehersisio ta importante. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Chen Supermarket. Einan e ta keda, anto Kushina di Tuku ta habrí awor aki i. E kushina di tuku ta warda ariba bo i mi kier a bisa bo mesora ku nan tin pa bo balchi karni, balchi karni e special, bo ke kome balchi karni, bo ke kome chicken cut small, bo ke kome ribs tobá, sòpi rabo di baka ku funchi, bakalau, balchi piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, lomito, loin ribs asá, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, pork chop. Tur nos tin pa bo, sinku seis ocho ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho ocho sinku seis seis, esei ta e number di telefon. Ya bo sa. Anto Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore tin tres tres diferente tint pa tint bo auto. Nan tin esun skur skur, e medium i e light, ya. Esei ta na Sha Wilson Moore ku ta tint bo glas di auto den forma profeshonal, tint bo glas di ofisina pa wanta e damp kayente pafó. Nos ta pone tambe seat cover. Nechi den style pa cuida e asiento di auto, stuurwiel cover, tur esey ta parti di e servicio di Sha Wilson Moore cu ta keda na Tanki Flip dilanti Radio Boguia, shete 37 39 39 ta e number di telefon, bishita nos, nos adultonan mayor ta haya extra descuento tambe pasobra nos ta Duna un honor na nos pensionadonan. Bingo Aruba ta djadumingo awo, djadumingo awo, Bingo Aruba, cinco djatardi den gran forma, ariba mercado pa bo hunga bo bingo, hunga bo bingo, hunga bo bingo di Bingo Aruba, gana hopi placa tur tur djadumingo, dies ganador garantisa ta gana placa. Esey ta cu Bingo Aruba. Ya bo sa, busca bo bingo aya. Na Setco Boulevard, Setco Essoville, den Kaya Grandi y tin mas lugar cu ta bende bingo Aruba. Busca bo teken di bingo pa asina bo tambe hunga bingo djadomingo cinco djatardi e ta on of Escudero ta canta e bola pa bo. Tambe corda riba Balashi, Balashi nos cerbes nacional. E cerbes Balashi e tapa cora, e cerbes Balashi tapa cora. Esey ta nos cerbes nacional. Anto buska di bo, buska bo kaha di serbes Balashi. Sabori'é ora bo ta sinti gana di bebe un bon serbes. Anto esei ta serbes Balashi tapa korá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta kome, snack perfekto pa tur momento. Pringles bo ta haye den supermerkado ku diferente sabor. Buska di bo tambe. Bateria Duracell e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, bateria Duracell ta e bateria. Manera esaki. E tin un aña y pico caba cu e bateria Duracell, ah, mi mouse. Tambe mi kier bisa bo cu, por ehempel, na den bo remote control, radionan portátil, etcetera, usa bo bateria Duracell. Tambe Giannis Nutrition Center ta warda riba bo, Giannis Nutrition Center ta warda ariba bo pa bende bo e proteina, e suplementonan. Tur esei nos tin pa bo. Vitamina. Pa e hende muhénan, ya ku nos ta dia di hende muhé awe, Dia Internashonal di Hende Muhé, kòrda ku komo hende muhé bo tambe mester dal bo suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Ora bo ta sinti ku bo ta tiki deprimí, tambe bo ta bebe bo suplementonan nèchi pa kontrolá bo kurpa, ya, menopousa, tur eseinan. Ke men esei ta ku e Giannis Nutrition Center. Sizzle ta keda na Gloria y ta habri na e momentonan aki. Sizzle, bishita Sizzle, e ta keda na Gloria, anto nan ta habri diesdosor. Bin un lunch meeting na Sizzle. Saborea un bon cuminda, un tremendo servicio cu Sizzle tin pa e comunidad di Aruba. Nos ta warda bo na Sizzle aya na Gloria. Anto bo mester un seguro pa cubri bo entiero si bo fayece mañan, aki binti aña, aki shen aña. Awel e ora ey bay Nagico, cera bo seguro di entiero. Ya, Serenity Campaign. No lubida, nan tine pa bo, tuma contacto cu nan libremente, pa asina bo tambe ta parti di e seguro aki cu si mañan Dios tuma bo, bo ta cubri y bo no ta laga dolor di cabes cu debi entiero pa bo famia. P'esey bay Nachico, handle esey pa bo. Lucho Towing. 593 41 25, 593 41 25 pa servicio di forklifter, mudamento, takelwagen, tur esey ta servicionan cu Lucho Towing tin pa e comunidad di Aruba. E laboratorio familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di laboratorio familiar. 37 aña ta sirbi e pueblo. Oya, esei esei no lubida pasa hasi bo test di sanger na laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu grandinan ta bishita y tur hende ta gusta bishit'e pa e wega di mesa y wega den di jackpot. Tambe Alde Molen ta habri te cu tres or di marduga cu ambiente di musica den weekend te cinco or seis or, ambiente di musica, hopi seguridad, Cushina, chicken wings, steak and cheese, bo mesa hamburger, tur cos t'ey aya na Molen. De oranan di anochi, dushi ambiente. Birkenstock ta warda bo, Food Fit y Birkenstock y Backstage Salon. Birkenstock Store ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Nan tin bunita sandalia, slofnan etc. Pa bo. Bai bishita nan un rato, cumpra bo slof y bo sandalia, sapatonan confortabel pa bo pia na Birkenstock Store. Backstage ta yuda bo ku manicure, pedicure, decha kabei, decha huña, delaste un kos nan ta hasi pa bo pa asina bo sali kontento i ku un pas mental ora ku bo sali for di backstage. La Moderna, temporada di Primera Santa Komunion ta yegando poko poko, anto bo tin ku kumsa prepara bo yu pa e temporada aki ku su pañanan di La Moderna. La Moderna, e pakucha pueblo di Aruba den Kaya Grandi tin paña pa hende homber i hende muhé, pa grandi i chikito. No lubida, i tambe kòrda riba e e sapatonan pa mucha, mucha hòmber i mucha muhé, sapatonan pa adulto, Florsheim, Reebok, tur ta ei pa bo aya na La Moderna, Pakus di Pueblo di Aruba. Do It Center ta kaminda ku bo ta haya tur loke ta material pa instalashon di koriente. Bai bishita, bai bo bishita Do It Center ku ta keda na. Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Material di construccion, power tool, schroef, clabo, tur esey nos tin pa bo. Y tambe mi kier a bisa bo cu na Super Do It Center tin un supermercado completo cu fruta, berdura, carni, comestibles, de laatste un cos nan tin pa bo. Asina ta bishita nan, nan ta warda bo. Laga nos bai ranka sali ku informashon kampion tin tuna fresko bai trempan te ku kuator te ku kuator bo por haya bo tuna fresko kòrtá na mochi na kampion self service pasobra tin skarsedat di piská botonan ta sali bin bashí pasobra piská tin boka será lamat ta halto e siman ke lamat ta baha pero esei no ta garantia ku ta bai tin piská Ku lo yega. Ta men bo nan ta bai, nan ta bin bashí, òf ta bin ku poko. E no ta sufisiente. Den temporada di kuaresma semper tin skarsedat di piská. P'esei mi ta bisa bo, bai kampion, bai buska bo tuna fresko ku nan tin pa bo. Tuna fresko fresko pa abo saboriá. A hasa bo kona bo kas, bo tuna i sabori'é dushi dushi awor ku bo aros, ku poko ketsup, ku poko funchi, siboyo pika temperá tambe bo ta haña na kampion den bòter, anto banana bo bo hasa, bo pan dushi ku bo drigi dèk, moli moli ta warda bo na kampion tambe, mainta bo ta haña bo pastechi, bo hamanek, bo hamburger, bo krokèt tur ta warda bo aya. Na kampion, bai buska bo tuna, bai purá, bai buska bo piská, pasobra no tin hopi, ora e kaba, ayó! Bai trempan si bo ke piská. Na kampion nan ta warda bo. Shornan, nos kier a felisitá tur hende muhé awe, pasobra awe ta Dia Internashonal di Hende Muhé. I awe djaranson nan meresé no un, pero dos sunchi. E ta bai tambe pa mi kasá dushi, pa mi ruman muhénan, pa mi mama, boso tur. Un sunchi dushi pa boso awe i tambe pa tur e hende muhénan. Un sunchi sabroso awe pasobra boso merece di haya un extra atencion tur dia pero awe mas cu nunca tambe boso merece un extra atencion. Y awe nos ta bay dedica un tiki tambe na nos hende muhernan pasobra ta tin diferente actividad ya pa loke ta e asunto di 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 Dia Internacional di Hende Muhé y nos a cubri esakinan, nos tin varios entrevista cual ta na su lugar pa awe nos trece esaki dilanti p'e comunidad di Aruba. Dos studiante di Colegio EPI a organisa un evento pa Dia di Hende Muhé. En conexion cu Dia Internacional di Hende Muhé, dos studiante di EPI, Sector Salubridad y Servicio, a organisa Full un Monti y tambe un Women's Day. Esaki spesialmente pa e kliente i trahadónan femenino. Roxanne Kok Hernandez, studiante di EPI, sektor Salubridad i Servisio, i aktual stazjèr na Sonrisa Oudersvereniging i a organisá un aktividat ku ta stimulá e parti sosial di klientenan huntu ku nan leisternan pa nan pasa un ratu agradabel pa animá nan komo hende muhé. Esaki en konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muhé, nan tabata kier tabata un detaye ku nan, ok, tabatin un tabata tin un detaye ku nan i tambe den forma di agradesimentu na tur esunnan ku a yuda nan pa e evento. Tambe Roxanne a bisa ku pa loke ta aktividat huntu ku su kolega Candy Murray, nan a hasi nan huiswerk i a kuminsá di vários siman di adelantá ku e preparashon, buska sponsor, chèk artistanan ku hopi amablemente a habri porta pa nan pa asina e evento por tabata un éxito. Laga nos scucha nan un rato con dushi nan a pasa. Conhunto cu mi colega Candy Murray nos ta stagiar na Sonrisa Oudersvereniging y awe hunto cu mi colega nos kier a haci un actividad ku ta stimulá e parti soshal di e klientenan i tambe huntu ku nan leidsters pa nan pasa un rato agradabel pa animá nan manera hende muher mirando ku mañan nos ta selebrá e dia di hende muher nos kier a tin un detaye ku nan i tambe hopi agradesido pa tur e personanan ku a yuda nos pa hasi e evento aki posibel. E no ta fásil pero nos a kuminsá vários siman promé nos a hasi nos Nos trabou, nos a manda nos sponsornan na tempo, nos a contact e artistanan y hopi amablemente nan a habri e porta pa nos, dus nan no a nenga den ningun momento, dus nos nos ta hopi hopi agradecido pa cu esaki pasobra nan a haci cu e evento por ta posibel y un succes. Tin hopi aspecto cu bo por stimula na un cliente pero esaki nos a enfoca mas den nan social, den nan parti social cu nos por pasa un rato agradabel, nos por papia cu otro, nan ta comparti. Dus esei tabata nos meta, e parti soshal. Nos a invitá tur e klientenan ku ta kai bou di Sonrisa Oudersvereniging i tambe konhunto ku Trampolin pa Trabou i tambe e leidsters, e coordinatornan i e trahadónan hende muher di e dos locationnan aki. Nos ta agradesé primeramente na nos stagebegeleidster Angelique Perez ku a habri nos porta ku nos por a hasi stage posibel na Sonrisa Oudersvereniging. Tambe nos kier agradeci Trampolin pa trabou, pason e biaha aki nos hasi evento bou di nan afdak, dus hopi hopi danki. Tambe e artistanan lokal ku a hasi esaki posibel, manera Chris Cross, el a hasi un amazing trabou, pone un ambiente hopi gezellig pa e klientenan i e invitadonan. Tambe nos ke agradece The Grand Fish Restaurant, paso nan a hasi tambe posibel ku nos por a duna regalo na e klientenan pa por bai kome anan i tambe pasa un rato agradabel e djaranson mes ku ta dia di hende muher. Nan ta varia pero nan ta mas diesocho plus. Nunka ta fásil, semper ta bai tin challenge den bida. Pero bo mester djis don't give up, sigui bai, sigui bai pa bo soñonan, e ta posibel. Dus mi ta anima tur persona ku maybe ta pensando si ainda nan ke bai skol, maybe edat ya a subi, nan ta pensa ku ya tempu a pasa, no, nunka nunka ta lat. Mi ta anima boso pa sigui boso soño i nos por, nos por mane hende muher. Ya bo sa, ke men e aktividat, un aktividat ku studiantenan a prepará i esei tabata na API, òf e studiantenan di Kolegio API a organisá esaki. Esaki ta un di e aktividatnan ku tabata tin. I kedando den e mesun tema, hende muhé tei pa hasi un trabou importante riba mundu. Mainta trempan un grupo di diesocho hende muhé a partisipá den un desayuno. A trata di diferente tema, pero na mes momento. Huntu ku nan a bin diferente idea. Shamira Williams ta orador i a splika huntu ku Vanguard Aruba ku a disidí di hasi algu pa e hende muhé ku tin di yega trabou trempan, ku tin di atendé ku yu, no por hasi nada. Williams tin un programa di coach ku ta kuminsá sinku di mardugá i a disidí di hasi un desayuno ku tabata unu eksitoso. Unifikashon internashonal eigenlijk Ya, ta e aseptashon ku hende muhé tei riba mundu i tin un trabou importante pa hasi. Tur aña ta mare na un tema, segun Williams. Tema di e aña aki ta Embrace Equity. El a sigui splika ku esaki ta e tin di ber ku igualdat, pero ta e mente di aseptá tur hende i sirkunstansia rònt di bo. Sali un dje punto di bisa ku ami abo no ta na e mesun kaminda. Esei ta loke a purba yuda otronan komprondé mihó. Laga nos skucha un rato durante e enkuentro spesial ku tabata tin un desayuno spesial ariba e trabou importante ku tin na mundu pa ku loke ta hende muhé. Nos a kuminsá nos dia. Ken ku ta ku papia di hende muhé awe bisa nan abo ta ta n'e promé evento di dia di Aruba. Woohoo! Pasa un bon dia. El a kuminsá trempan, manera bo mes por mira, seis or i meinta nos a risibí un grupo di diesocho hende muhé aki na The Meeting Room na Dakota. Sekermente ku kuator e oloshe bai awe. Mi our power nos ta yama esei. Wel bo sa nos ta solopreneurs, nos ta negoshantenan hunto ku Sharuska di The Meeting Room i Vanguard. Nos a disidí ban hasi algu pa e hende muhé ku tin ku yega trabou trempan, ku tin ku deal ku yu, ku no por hasi nada. Anto dor ku ami tin un coaching programa ku ta kuminsá sinku ora di mardugá, nos a bisa ok ban purba hasi un desayuno i e tabata un éksito rotundo. Wèl e nifikashon internashonal eigentlik ta gewoon akseptá, mi ta bisa gewoon no ta e palabra, e ta e aseptashon ku hende muhé tei riba mundu i nos tin un trabou importante pa hasi. Tur aña nos ta mar'é na un tema i e aña aki e tema internashonal ta Embrace Equity. Anto equity no ta igualdad, e ta e e mente di acepta tur hende y circunstancianan rondó di bo, saliendo dje punto di bista cu podisé ami y abo no ta n'e mesun caminda. T'esey nos a purba yuda otro comprende mihó awe mainta. E conseho lo ta purba pa nunca bo candela paga. Nos como hende muhé nos tin un candela pa haci hopi cos, pero e candela ey, Si e paga, si oxygen bai, si nos no por hala rosea, hopi bia nos no por funciona. Y nos mes tin biaha ta sòru pa e candela y paga. Pasobra nos tin un kopi, tin ora cu un tiki pasenshi, un tiki drive, anto un amiga, un yu, un colega ta yega cerca bo cu necesidad y sin pensa nos ta duna e kopi ey cu e. Tiki ku tin pa nos mes over. Anto nos a keda bashí. Esei mi ta bisa un hende muhé, purba pa no hasi bo amiga ladron. Paso dor di lag'é bai ku loke bo mes mester, ta bo ta hasié ladron, paso bo ta keda bashí. E kos pa hende muhé ta semper empoderá bo mes. Anto empoderá por kuminsá ku djis drumi shete ora, ku djis akseptá ku bida magi ta rubes. And enjoy e hecho cu ba lanta y cu bo tey awe pa riba un ocho ocho di maart riba e mundo aki. Bon, el a cuminsa hopi trempan, como un mama soltero, mi tin tres yu, el a cuminsa hopi bon, nos a lanta super trempan, prepara, prepara p'e dia, prepara p'e conferencia mi mainta y hopi great. Mi ta encurasha tur hende muhe y cuminsa trempan, manera nan ta bisa trempan ta benta, nos a cuminsa seis ora mainta y a bay hopi great. Dus e dia ta bayendo hopi grais. Ok, di Shamira ta hopi bon, su speech a bay hopi bon, tremendo. E ta un speech, pa mi concern e ta ta mas tanto di e parti di hende muhe, e emancipacion cu nos tin cu duna otro chens. Nos hende muhenan semper ta pasa den etapasnan y semper nos tin cu duna e hende homber toch un chens den e bida. Y cu locual mi ta kere mi tin cu bay mi tin cu bay eherce esey. Dus e ta hopi bon, mi a haye hopi inspirativo. Lanta tur dia, lanta eherce bo trabou, haci bo trabou cu pasion y como hende muher semper sali padilanti. No wak kico por a pasa of den pasado, pero semper lanta tur dia cu e fe y sigui eherce locual cu bo ta desea, pero cu pasion bo ta yega leu. Usuarionan di binticuatro ora, manera bo mester a mesa wak, awe ta dia di Internacional di Hende Muher for di mainta trempan, for di seis or di mainta. Nos ta kina nan sigur for di Dakota Shopping Paradise Mall, na unda cu sigur, na unda cu nos ta tin e speaker di Shamila pa duna un tremendo speech awe mainta pa encurasha tur e hende muhernan y mas cu claro pa tur esnan cu ta ta presente awe. Manera bo por wak mi tras, mi ta acompaña. Pa e hende muhernan fabuloso, muhernan balente, muhernan ku hopi inteligente. P'esei mes mi ta deseá komunidat di Aruba, tur nos hende muhernan na Aruba, un felis dia di hende muher awe, dia internashonal. Bosonan ta un persona fabuloso, inteligente, balente. Pabien ta bin di parti di sigur di Headlines Group, 24 ora dot com. Trempan y mas cu claro mi persona Leo Geerman y tras di camara Benny ta bisa bo pa bien dia di awe, dia di hende muher. Mi nomber ta Leo Geerman, nos ta kina mes for di Dakota Shopping Mall Paradise. Nos ta prome den noticia. Asina nos ta celebrando, no, nos ta celebra y nos ta celebrando for di Trempan. Nos kolega Leo Geerman huntu ku Benny Lee a lanta mardugá pa asina bai duna kobertura na e aktividat aki. Mientras tanto nos kier a trese mas informashon pasobra tabatin tambe otro enkuentronan spesial, Akshon pa Stòp Violensia ariba nos isla. Ta trata di un project team ku ta traha na bienestar di kada un ser humano, tantu den violensia, ayudo sosial, Bienestar di hogar, ayuda den kresementu den trabou, tayer empoderá e hende muhé i òf e hende hòmber i guia pa hóben di komunidat LBGT. Nos grandinan, union den famia, guia pa mayornan hóben i ta na unda i te na unda violensia por hiba abo i nos den bida. Xiomara Hernandez Perdomo ta parti di e organisashon Stop Violencia ku ta trahando ku vários organisadó na Hulanda. Ya, Spaña, Panama, Colombia, Venezuela, Sint Maarten, Surinam, na Amsterdam tambe, na Hulanda, na Den Haag, na Groningen i Rotterdam. I den diferente labornan ya menshoná i tambe na Surinam tambe. Na december 2018 kaba nan tabata prepará pa 2019. E problema di Covid a a pompa tur hende. Pero laga nos skucha un rato Xiomara Hernandez Perdomo mes ta komentá ariba e enkuentro spesial ku ta dirigí tambe ariba violensia. Ta un proyekto ku nos a kuminsá na 2018 kaba, nos a yega pa hasiel, pero dor di Covid a drenta na 2019, nos mester a kanselá tur kos i bai kunel Bek a Hulanda pa motibo ku no por. Nos no por a ehersé nos trabou. Anto awor aki nan despues di a mira varios notisia, kosnan ku ta sigui pasa na Aruba, nos a tuma inisiativa pa bin febrüari pa hasi esaki. Hopi erg, e ta hopi grandi e no ta nada fásil, ban pone asina. Wak, e nos no ta basá solamente riba hende muhé i hende hòmber. Nos ta. Basá nos mes ariba totalidat, tur lokual ku ta hende hòmber, hende muhé, mucha, nos tin adultonan, seniornan, ke men e no ta solamente pa hende muhé òf hende hòmber, pa mi ta duidelijk. Den e dia benidero nos ta bai ta hasiendo diferente charlanan, nos ta bai tene kaminá, nos ta bai kana den e pueblo, den òf mi ta yama den e barionan ku tin hopi violensia, nos ta aserká e hóbennan aki pa papia ku nan. I tambe nos ta bai planta e simia den e muchanan di sero pa di kuminsá di seis pa diesdos aña. Esei pa nos ta importante, planta e simia. E simia aki ta un símbolo di kual ku ta trese bèk e norma i balornan den e den e e kampaña aki. Norma i balor ta hopi importante. Oke, nos ta wele, nos ta open pa traha ku tur hende. Nos no ta, nos no ta bisa ku no, no. Nos ta open i manera ku mi a bisa di semper, nos ta, ku nan yama mi, mi t'ei. Ku nan bisa ku nan ke asosiá ku nos òf ku nan ke join ku nos, wèlkòm. Paso samen, manera mi ta bolbe bisa, samen zijn we sterk. Pasobra mi so no no por, mi tim so no por, pero ami, abo komo prensa, mayornan, edukadornan di skol, nos tur uni, Organisashonnan uni, nos ta kaba ku e violensia. Òf, no kaba ku direktamente, nos ta minimalisá e violensia aki na Aruba. Esei ku ta importante. Pasei mi ta gradisí di mi kurason e komersiantenan ku a kere momento ku un siman ku nos ta yamando nan. Kla nan ta para nos tras. Ta pasa tur atardi di sinku or pa shet or na sentro di bario Tanki Leendert. Nos tin e sticker actie ku unda ku bo ta pone bo man, pero nos ta kuminsá djaluna otro siman. Pasobra awe nos a haya, mañana nos ta bai haya sentro di bario, nos ta kambi'el den e parti di stop e violencia, anto dje e ta bai kuminsá. Awo nos a wak tambe señora ilustra tayo riba e mesa. Kiko esaki ta nifiká? Si bo a bak firme esei kaba mi ta suponé, no? Oké, esei ta símbolo, si mi bira na mi tene bo rato, nos tin un tayo ku ta kompletamente hente, esei ta un hente, esei ta nifiká símbolo di bo kas, di bo kas ku bo tin tayo, bo ta kome den bo tayo. Pero momento ku bo kibra e tayoinan, lo bo no por kome mas. Ya tin discordia den cas. Momento cu bo ta bay armele bek, cicatriznan cu ta keda, cicatriznan cu ta keda den e parti cu no ta bay kita facil. Y manera nos a wak, Shadira ta un di nan cu hamas su bida lo drecha of su e lo cambia y lo bira un miho. E su bida keda marca pa semper. Anto esey mi ta bisa, ban cuida e tayo, stop e violencia. Ku mayan nos tur por tin pas i trankilidat i nos tur por biba felis. Hunto nos por stop e violencia pa un mihó Aruba. Ya bo sa, stop ku violencia, stop ku violencia pa un mihó Aruba. Esei tabata e tabata e mensahe ku nan a manda. Diferente reunionnan, diferente enkuentro, diferente mensahenan Tur den forma positivo pa asina evitá tambe e violencia di kontra hende muhé. Mientrastanto ta bai tin aktividat awe, tende? Ta bai tin aktividat relashoná ku Dia Internashonal di Hende Muhé. Aktividat spesial riba Dia di Hende Muhé, anto e lo bai ta na sentro di bario Playa Pabou. Awe, Dia Internashonal di Hende Muhé, sigur ta un dia pa selebrá. Sentro di Bario Playa Pabou ta aktivo ku hopi aktividat i sigur no ta keda sin organisá riba e dia spesial aki pa nos hende muhé un evento. Ruti, Lady Ruth, Vrieswijk, Bergen ta organisando un evento ku ta tuma lugá n'e sentro di bario menshoná, Sentro di Bario Playa Pabou. El a indiká ku e dia aki lo ta unu bunita ku habitantenan di bario ta invitá. Lo bai tin grupo di bario di sentro di bario mes. Lo bai tin poeta, entre otro Omaira Britten, Ariana Coleman Chirino. E orador principal p'e anochi aki lo ta un dama hopi importante ora ta trata di pertenencia y herencia, cu ta den persona di Rodriguez Takema, kende ta notario. E lo hiba su charla tocante herencia, testament, etc. E anochi lo cuminsa shetor pa nuebor. Pa mas detaye, naturalmente, nos tine tambe y nos tin entrevista tambe ariba loke ta e preparacion pa E evento aki ku ta awe nochi di shetor pa nuebor i tur hende ta invitá. E ta gratis. E ta bai ta bunita atrobe djaranson ocho di mart aki mes den sentro di bario Playa Pabou ku tur e diferente barionan den besindario ta wordo invitá. Ta bai tin grupo di baile di sentro di bario Playa Pabou mes. Ta bai tin kolega poetanan Omaira Britten, Ariana Colman Chirino, pero nos guest speaker, nos orador principal ta un señora hopi hopi importante ora ta trata pertenencia y herencia. Nos ta bai tin memey di nos señora Rodrigos Rodriguez Takama, notario, notaris Rodriguez Takama, ku ta bai hiba su charla tokante herensia, tèstamènt, etsetera, etsetera. Dies, di dies biaha, di dies biaha trae otro. El a toka ami, bo sa, Joshua, mi no ta di e bario aki, mi kurason si, pasobra ku mi ta di Dakota, pero nos ta ruman bario, pasobra ku mi a biba den Ranchostraat, banda di Kowloon, pa kasi un aña. Ke men mi ta konsiderá mi mes tambe tòg un krenchi di e barionan di Playa Pabou. Sí, e promé sinkuenta hende muhénan ku yega ta haya un regalito atrobe. Tradishonalmente Sentro di Bario Playa Pabou ta regalá e promé sinkuenta hende muhénan ku yega un regalito di nan kurason pa un rekuerdo di e dia bunita i interesante aki. Parehanan por bin tambe, dus bo por bin ku bo partner, pasobra ku tur hende ta wèlkòm i bo bin, bo tambe ta siña huntu ku nos e ora kon mas pa trata bo pareha femenino mas bunita, mas dushi ainda. De hòmber ta wèlkòm pa bin. E ta nos dia, ocho di mart, Dia Internashonal di Hende Muhé, i tur hende ta wèlkòm, hòmber i muhé. Un invitashon di parti boso hende muhé di ki edat pa ki edat òf tur por yega? No, nos esnan ku por komprondé e charla ta bon biní. E no ta ègt un aktividat pa mucha di dos òf tres òf kuatro aña, pero si bo ta un mama i bo ke bin i bo no tin oppas i si bo yu por sinta keto, trese bo yu i ta sinta riba bo skochi pa e mama no pèrdè e oportunidat di sigui e programa aki. Bo tin un invitado un cantante special pasobra nos acorda aña anterior ta tin diferente artistanan tambe cu lo bin y presencia esaki of esaki ta keda como sorpresa? No, nos tin Edjean Semeleer, e gran artista multifacetico di Go Cultura, e ta bin canta nos himno Ken por biba sin e ser muhe y e ta bin canta algun mas cancion bunita pa nos. Dus esey ta nos guest Invitá tambe, e ta bin honra nos ku su presensia, su bishita i su partisipashon komo kantante potente di kantikanan bunita di Aruba i di Antias, di Hulanda, di Merka. Ken no konosé Edjean Semeleer? Hopi bon, awenochi e ta bay ta shetor pa nuebor tur cos dirigi ariba e Dia Internacional di Hende Muhe y nan ta warda bo, bo ta mas cu bon bini pa awe shetor pa nuebor, bo ta na centro di bario Playa Pabou. Shownan laga mi bay continua pasobra mi tin tambe di parti di gobierno con bon. Hende muhénan, boso bo ta skucha palabranan masha bunita mes, bo ta skucha prome minister ta papia, bo ta skucha Xiomara nan ta pone riba Facebook hasi masha bunita manera e hende muhénan ta stim'é, pero hermano esei ta puru un farse, ta puru muhé falso tin ta goberná e pais aki, muhénan falso den kokolishi, un di nan ta prome minister di Aruba, Evelyn Wever Croes, sigur no? Anto mi ta mustra bo ku prueba dikon mi ta bisa bo ku Evelyn Wever Croes, Xiomara ta moyanan fake, falso. Nan ta buska manera di kaba ku nan otro nan mesun sekso ora ku ta trata di nivel politiko. I bo ta bai tende djis aki rato for di nan mesun palabra, anto ora bo ta bisa bo mes si esaki ta e real muhénan ku nos tin na Aruba ku ke manda mensahe. Ora ta manda mensahe bunita pero ora di praktiká nan ta praktiká lo kontrario. Anto nos tene pa bo djis aki rato, wak un rato. Pero mi kier a bisa bo si pa bo kore bai kampion pasobra nan ta bisa mi ku tur lokura tin. Nan ta buskando e ultimo sakonan di tuna ku tin enanan. Bai buska bo saki tuna fresco kòrtá pa bo hasa. Ta tuna fresco pa bo kòrt e ta kòrtá kaba pa bo has'é i pa bo sabori'é i na Kampion Self Service bo ta hay'é. Bai buska di bo. Nan ta warda ariba bo na Kampion Self Service. Bai buska bo pan dushi, bo digi dèk, pero bo sako, pasobra tin skarsedat di piská. Buska, bo ke tin piská djabièrna? Bai buska bo saki tuna na Kampion. Trempan, trempan, pasobra nan ta warda riba bo. Mira, mira e mochi, mira e mochi di tuna ku mi ta papiando di dje aki. Nechi, fresco, bunita. Wak un, wak, wak, wak esaki. Esaki ta loke wòrdu kòrtá fresco, fresco i na Kampion bo ta hañ'é. Bunita mochi di tuna pa bo saboriá i na Kampion Self Service nan tin'é pa bo. Tambe mi kier a bisa bo ku ta bai tin un aktividat dia diesocho di mart. Ya, ban selebrá nos Dia Nashonal, anto e ta bai ta na Kas di Partido avp di diesunor di mainta pa sinkor di atardi. Ya, bo ta buska bo ticket seka un dje kandidatonan di partido avp of na kas di partido. Tambe bo por buska bo ticket, anto ta bai tin ta bai tin e benta di bolo, barbecue i kuminda lokal, ta bai tin un bar bon surtí, ta bai tin músika en bibo. Tur esaki na kas di partido di diesunor di mainta pa sinku or djatardi. Pasa, buska bo kuminda, buska bo ticket for di awor ki kaba na kas di partido of seka un dje kandidatonan, diesinko florin pa ticket i bo tin bo kuminda pa dia nashonal. Na kas di partido e ta bai ta e evento. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku PDL, ya, PDL tambe t'ei pa bo, PDL t'ei pa bo, anto mi kier a djis bisa bo ku PDL na momentonan aki e tin tin pa bo e ta kon e wak un rato aki. E PDL tin un actividad tambe, Ban Crece Hunto. E kis e curso cu abo y bo friend kier haci. Bo ta paga pa un y di dos ta mitad prijs. Ya, eventonan cu ta bay tin. Anto ta bay tin por ehempel. E e e cursonan pa recepcionista di telefon, tambe cursonan basico y advanced pa computer, cursonan di bartender, waiter, customer service, tur esaki ta parti di e cursonan cu nan ta bay tin y bo por yama seis, cinco seis cuater, 1102. 5, 6, 4, 1102. I di mes, nan ta bisa bo tambe mesora ku bo por haya trabou serka nan. Bo por haya trabou tambe pasobra nan ta zòrg pa bo haya trabou. Nan ke yuda abo pa bo haya trabou. Ya, krese ku PDL. Housekeeping, room attendant, deep cleaning, housekeeping, laundry, washer mail tambe. Nan tin hende pa traha, mester hende pa traha den pool cleaning. Restaurant manager, mantencion di cushina, tur esakinan ta parti di loke nan tin pa bo y sinku seis kuater bo por yama diesun sero dos pa e cursonan y tambe pa bo preparacion pa bo drenta mercado. Tur esey nan ta yuda bo cunele. Awor na San Nicolas bo ta haya Cool Squad. Cool Squad Cu ta ofrece un special riba airconan marca York na prijsnan special. Nan ta deliver e airco pa bo. Bo ta den San Nicolas, Po Chiquito, Curacabay, Zeewijk, Brazil, e mas pariba tambe, tur caminda cu bo, De Vuist, Juana Morto, bo mester un airco. Weg Cerro Preto, tur caminda den e area di Burumbundu, tur caminda den pariba di brug, no ta problema, yega cerca nos na Cool Squad, cu ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe, net despues dje rotonde cu tin banda di Filomena, pa bay caminda, eynan bo ta haya Cool Squad, ta bende pieza pa stof, frigidaire, airco, Tur ko i nos ta bende airco tambe i nos mes ta bai hib'é i ora ku nos yega na bo adrès e ora bo ta paga pa e airco. Bo no ta paga pa e transporte, bo ta paga pa e airco i esei ta na Cool Squad. Bo por yama nan libremente pasobra nan a habri nobo nobo i ta hopi hende ta biniendo serka nan, 583 6367. Esei ta e number di telefon òf WhatsApp nan tambe. Via WhatsApp tambe bo por yama na 568 95 93. Ya. Faya bo haya, prome di aprel, ya, prome di aprel, faya bo haya, ambiente riba Palo Marga ku hopi, hopi adrenalina, ah, hopi, hopi ambiente, huma lo bolter, burnout completo, ambiente, kare di auto, kare di brommer, demolition derby, Kare di scooter, nos hobennan, tur esaki ta bai tin un ambiente total, quad racer, dragster, hopi ko. Mira aki, amo, bo ta mira riba pantaya aki, huma lo bolter, ariba Palo Marga, ku e tairanan ku loke ta drai i abo to lanta para na e tribuna pa bo mira e karedanan aki di faya bo haya number diesun, ku un ambiente i entretenimento total. Un ora i merdia, porta ta habri, tres or e avento ta ta kuminsá. I ta bay tin hopi hopi dushi ambiente mes ariba e dia aki. Esey ta aya na Palo Marga cu hopi ambiente cu e faya bo haya number 11. Cuminsa prepara pa bo busca bo ticket pasobra muchanan ta paga sinku florin, adulto 25 eldo y ta 9000 florin ta bay tin na premio pa e participantenan cu gana ariba e dia aki. Candle oil, e azeta, butter, kòrá, tapa pretu ruman. Ey, motor di bo, motor di auto, bo mester tin bo azeta candle oil. P'esei mes, buska bo azeta candle oil na tur supermerkado bo ta haye pa transmission, pa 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 boto two stroke, motor two stroke, bo motor di boto, tur esakinan usa bo azeta candle oil, butter kòrá i tapa pretu. Esei te. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi. Kumpra bo katochi! Ta bende Kòrsou, ta bende Flamingo, Dailies, Mart di Sint Maarten, tur esakinan Bekwin Lottery ta bende. Kumpra di bo! Bekwin Lottery, kaminda bo ta mira e logo, drenta den kumpra bo numbernan. Ecotec, baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Mi amigunan, mi tin ku mester un barí extra. Por fabor. Como contacto cu mi libremente pasobra mi mester y mi muy wak con mi ta boso trece baki pa mi. Esey ta cu Ecotec tin un tremendo servicio pa negoshi y pa cas. Cu baki sushi, ya, e busque, yama nan, nan ta yuda bo. Taco Bell tin su drive thru ariba Sasaki y su restaurant. Na Santa Cruz drive thru ta habri. Ya, drive-thru ta habrí. Anto e e restaurant ta den renobacion den momentonan aki, dining room. I patras di korte na Kinikini Building tambe nan ta habrí ku nan restaurant. Bai saboriá bo loaded potato squares ku ta warda ariba bo. All to Car, All to Car ta keda na e Ponton 71 riba LG Smith Boulevard. Nan tin outonan eléktriko, ta bende bo bateria, taire pa outo, etcetera, etcetera. Esei ta All to Car ku ta warda ariba bo i nos ta sere deal mesora! Nos ta sere deal via banko pa bo haya bo outo ku no ta kore riba koriente. Nada mas di paga gasolin, nada di kambia zeti outo, service, nada, nada, nada di kone. Pasobra tur esei ta pa pasado na momento ku bo kumpra un outo di koriente pa bo move ariba Caya. Aruba la cami sigui, pasobra asina gobierno ta empadora hende muhe ariba nan dia. Gobierno cu ta cana, ey nos tin un gobierno falso. Nos tin muhenan falso ta goberna e pais aki. Pasobra ora bo scucha nan papia, nan ta lastra otro hende muhenan cu ta den parlamento, etcetera, etcetera. Anto awe nan ke sali manera e santo di tur debocion. Esnan e miho muhe di mundo. Pero ta muhernan falso. I mi ta mustra bo dikon nan ta falso. Ya? E ta un dia hopi speshal awe pa tur ser femenino. Algun ta risibí regalo, otro un sena romántiko, i pa gobièrnu, un dia yená ku video ku mensahe bunita, pero yen di falsedat. Xiomara i Evelyn, dos muhé falso. Falso! Oké? Anto, Den e kaso aki, for di un dia kaba a nota kon Prome Minister di Aruba ta sakando diferente video riba e pagina di gobièrnu den kuadro di Dia di Hende Muhé. Esta falso. Ta stimulá tur hende muhé pa ta fuerte, pa yuda otro, pa empoderá otro, algu ku mas bien ta na su lugá. Di otro banda, ta importante pa mira kiko ta pasa henter aña ku hende muhé. Spesialmente den politica, di berdad ta yuda otro? Di berdad ta empodera otro? A nota cu Prome Minister bisa den un di su videonan, No paga luz di otro, tur hende tin cu bria, pero den e caso aki tabanan so ta bria cu plaki pueblo, ya? Den e mesun Headlines Group a pone un fragmento con hende muhe den politica ta trata otro, nos a prepara algo nechi, spesialmente gobierno, un di esunnan cu mas ta papia pa empodera otro ta Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Den e video ta nota kon e prome mandatario i su kolega ta ofendé, tilda i chèrcha kontrinkantenan den parlamento, spesialmente hende muhé. Algun frase ku e prome mandatario i minister finansa ta bisa ta, Bo basora a pasa tur kaminda. Unda bo kabes ta? Bo saya ta muchu kòrtiku. Ta yama otro parlamentario opositor pa La Llorona òf pa Maribomba. Asina por sigui menshoná. For di prome minister no ta scucha mucho diferencia, ta yama otro pa un berguensa bobo pais, ken ta bisti pijama limpio of no, e muchanan ki y mucho mas. Den un dje reunionnan den parlamento a scucha ora prome minister a referi na e parlamentarionan den oposicion pa nan nomber cu cada biaha cu e menciona nan nomber, minister Xiomara Maduro ta grita loco tras di nan nomber. Enfin, un sin fin di insulto. Claro, for di oposicion Direkshon di gobièrnu tampoko ta diferente. Ta yama prome minister pa gañadó, nan no a gaña si, pasobra e ta gaña pisá. Sin bèrgwensa, ladron, nos mester yama e ladron legal pasobra e ta strika plaka duru duru ku ta bai pa e ofisina di su tata, kual pronto e lo ta sintá ei den ku tur e kuenta dje banko, ya. Bende patria i muchu mas. Na final, ta bon pa remarká si un dia asina, si di bèrdat ta fungi komo empoderá òf stimulá otro hende muhénan den posishon klave. Of si ta djis un show politico? Un pregunta cu cada persona por contesta pa nan mes ora cu nan caba di mira e video cu nos a prepara. A teki pa bo. Gerlin Cruz. Loco. Mervin Wyatt-Ras. Loco. Marisol Lopez Tromp. Loco. Aquanette Gunn. Loco. Dia ocho di mart ta Dia Internacional di Hende Muher, un dia cu nos ta para keto na e posicion di hende muher den henter mundo y aki na Aruba tambe. Hendenan ku a pasa tur partido polítiko ku konosé ke men tur skina e basora ei a pasa. Ku tur ora ta yora ki den La Llorona tin un par di hende ta yam'é. I ohalá ku señora Gerlin Cruz por realisá e eror garafal ke ta okashonando kinan i su koleganan femenino tambe. Eror garafal ku nan ta hasiendo di fayando tur otro hende muher ku ta bringa duru pa para riba nan pia. Presidente, e diferensia Entre Gerlin Cruz y nos sinta akinan. Nos ta convenci cu hende muhernan por hopi, nos no no mester tin un diferencia entre kico hende muher por. Unda bo kabes ta hinká, pariba òf pabou? Ke pober mucha nobonan ki ni ta durf sinta ki den. Anto Gerlin Cruz, Gerlin Cruz, meester, politico prometedor. Ki den semper ta punta dede ken ta mas korupto ku korupto? Unda bo ta awe? Skondí. Skondí pakiko? Bèrgwensa. Di bèrgwensa! Nan ta un bèrgwensa pa Aruba. Pero tambe ta asina ku nos mester yuda otro. Sende e lus na kaminda, sende bo lus, bria bo lus, pa asina bria un kaminda di un otro. Anto no paga un lus di otro hende, tin lugar den universo pa nos tur bria nos lus. Nos tur ta drumi ku yapon limpi, señor presidente. Ay no. Maribomba. Ta e ku awe mester a bisti un bachi mas largo si pasobra e mini ei ta demasiado kòrtiku pa bin kiden pero atrobe señor presidente esei ta kosnan di hende muhé. E pober muchanan kita henter dia riba nan telefon. Laga nos bai live. Ban live bai mustra nan ku nos ta sintá den parlamento. Mi kimen ban serio. Pueblo no a escoge bo pa bo bai sconde den un oficina bai Saca live selfie. bisa ah mi ta den parlamento, ah mi ta den parlamento, mi ta den, mi ke mester kiko esey ta mode show? Por sigui empodera mas hende muhe. Nos ta convenci cu hende muhernan por hopi, nos no no mester tin un diferencia entre kiko hende muher por y. Ya, bon ta mihó, bon ta mihó, bo sta pió. Awo Shomar di yalurs Pasobra tin kolega di oposishon ta dal un un kos te na rudia, un shimis te na rudia, e no por, pasobra e nimpia bunita pa show. Awor ki bo ke hasi awor Xiomara? Si nan ta mas bunita ku bo, kiko bo ke hasi? Bo tin ku biba kuné, pero bo no mester saka bo rabia ekspresá pasobra nan a dal un un saya un tiki mas kòrtiku ku tin pia bunita pa lusi i abo no por ku bo pianan ku no ta bunita. Bo komprendé kiko mi ke meen ku bo? Ta p'esei mes, no preokupá bo ku nan, bosnan ta keda un bèrgwensa pa nos pais, bosnan ta papia dos lenga, hunga bunita, esei ta ko show riba Facebook, esei ta show riba Facebook, kon a manera, eh, awe di hende muhé yuda no paga lus pa otro, pero en realidat den parlamento bo ta wak kon bo sa ekspresá boso mes, bo ta un bèrgwensa pa nos pais, un bèrgwensa, esei ta loke boso ta na e momentonan aki. Te men, tur e konan aki ta show, henter dia saka potret, Evelyn ta duna Dangui un chance, pasobra ki ora Dangui a anuncia un ko, en poso so, paso awor ki ta campaña caba, ya bo ta haya Evelyn para banda di dje, ta busca manera di paga su luz p'e, te men, esai ta boso, esai ta boso rutina. Ku ni boso, boso coleganan di partido men ta haya chance. Evelyn ke show ke saka potret, awor bo ke bisa ku otro saka potret, otro bai riba Facebook. Bon ta mihó, bon ta mihó. E diferensia ta ku awor ke abo bai riba Facebook, bo tin hende riba payroll, hende ku debe yen di hende karchi di Daddy Yankee, bo tin, bo tin, bo tin Joali ku tambe ta strika plaka, etcetera. Anto nan ta, nan ta handle e pa bo. Pueblo ta paga pa nan. Post bo konan pa riba Facebook, hasi bo videonan, etcetera, etcetera. Si no, si bo ta den oposicion, bo tambe ta para ku bo telefon, ku bo Facebook, pa pone hunga falso, manera bo ta hunga awe i semper. Pasado bo tabata hunga falso, awe i semper lo bo keda un muher falso ku ta gewoon un hende ku ku bo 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 tei djis pa Strika plaka di pueblo. E únikonan ku ta siego ta e lolonan di awa, makamba, stinkinan di Ministerio Públiko, fiskalnan ku ta bin, Yolanda Pronk huntu ku nan. Nan ta esnan ku ta siego i ku no ta wak ku tin zelfverrijking di parti di un prome minister dirigí na na bufete di su tata. Ta e únikonan ku no ta wak ku aki tin enrikisimentu di famia, ku yen di famia, nepotismo, ku primo, ku tur esnan ku record kriminal, tur ta traha den kokolishi. Esaki ta e hendenan ku awe ke kuestioná, ke hunga manera, awe ta dia di hende muhé, no paga lus pa otro, pero ban yuda otro, ban empoderá otro. Pero bon ta hasi mihó, bon ta duna e mihó ehèmpel. Bo ta un mal ehèmpel komo hende muhé. Awe bo ta selebrá, pero ku puru falsedat, puru bunitesa, ku Facebook, ku mensahenan, pero mensahenan bashí. Pasobra di kurason di bo e no ta sali. Pasobra Evelyn Wever Croes tin un kurason preto, preto. Esei ta loke ke tin, ya. Esei e ta. Pero Aruba, mientras tanto, nos tin hopi kos mas ku nos tin ku trese dilanti. Tin un preokupashon grandi na e momentonan aki pasobra Prizon ta banana banana, manera bo ta bisa riba kaya, yen yen. Prizon di Aruba ta rant rant, banana banana, i den momentonan aki, segun informashon ku nos a risibí for di e mundu di hustisia, prizon di Aruba, Correctie Instituut. Aruba, Kia, na Santo di Patia, e ta masha gustá pa estadia. E ta kompletamente yen. Esaki ta kousa ku mester trata ku fórmula di ken mester keda i ken di nan ta laga bai. Un kia na wèrki ku ròkòchòn mes sa i ta hasi manera ku e no sa. Ke men ròkò konosé di paden i pafó nos prizon i awe e ta ministro anto e ta pone un djes plaka pa drecha nos prizon. Nos tin potret pa mustra bo ruman. Wak imagen aki. Esaki ta nos prizon. Wak kos aki. Esaki ta nos prizon. Ya. Tur komí Anto ròkò, bo no, esakinan bo no wak nan ròkò? Ha? Prizon na wèrki, banana banana di hende, yen di di hende será, pero rubianonan no ta haya chèns pa haya libertat. Estranheronan, nan ta kogi nan ku 500 kilo di kokaina, anto nan ta laga nan bai. 500 kilo di kokaina. Promé ku nan bin dilanti mesa bèrdè, ya kaba nan a deportá nan pa nan pais. Imaginá bo, ke men, nan ta bin ku 500 kilo di droga, a gara nan, pero paso e kia ta yen, nan ta ni laga nan bin dilanti korte, ta koy nan saka nan for di Aruba. En bes di laga nan sinta nan kastigo, djei deportá nan, no tin lugá, awor ki ta traha lugá pa ser Arubiano, lokalnan, residente, pero esun ku ta stranhero, ku ta hasi delitonan pisá pisá, Nan ta saca nan for di Aruba. Pero laga nos scucha un rato pasobra prizon di Aruba ta yen, ya, e ta masha gusta pa estadia, e ta completamente yen, esaki ta causa cu mester traha cu formula di ken mester keda y kende nan ta laga bay. Un situacion no bon, pero ta un realidad pa un luna caba y riba dje ta parce cu un solucion practico no tin tampoco a corto plazo. Ya pa algun dia caba, Tabatin un kaso grandi di droga. Dia promé di yanüari último outoridat lokal a gara un boto ku a drenta ku vários persona di forma ilegal i riba dje ku mas di doshen kilo di mariwana, un kantidat supstansial ku probablemente ta pa merkado lokal mes. E sospechosonan ta trata di hòmbernan José Daniel Garcés Colina, Daniel David Cuello Álvarez, Omar Riera Sánchez, Henry Jesús Urdaneta González, Dirimo Ernesto Núñez Díaz i Edwin Jesús Núñez Díaz. No solamente nan tin dokumentá, pero a importá tambe. E akusashon aki ta ku nan a importá no ménos di 262 kilo di mariwana riba riba e promé dia di aña 2023. E hecho ku nan a purba trese un kandidat di hende ilegal na Aruba no ta un delito penal, solamente kapitan i e tripulante ta kastigabel pa lei. Esunnan indokumentá por djis bandoná nos isla via e proseso di deportashon, pero pa e kargashon di droga sí ta un otro asuntu. Fiscal a haya cu hendenan aki merece un castigo pasobra no solamente a drenta ilegal pero tambe a bini cu pensamento pa haci negoshi cu droga cu ta causa bastante problema pa comunidad na momento cu e yega cerca e adictonan. Fiscal a tene cuenta cu loke normalmente ta duna pa importancia di e tipo di droga aki y e cantidad. Den e caso aki Hof normalmente ta duna dos aña y mei. I esei ta loke el a pidi tambe pa e seis venezolanonan aki. Den e defensa, nos bisa ku abogado Mister Doris Kenwood a bisa hues ku resientemente tabatin un kaso ku pa 500 kilo di kokaina a pidi i duna un kastigu di sinku aña i mei. Tabata trata den e kaso ei di droga pisá. Ademas, A keda konfirmá ku e dia despues di nan huisio lo deportá tur for di Aruba. Kesei ta pidi pa bai suave ku e kastigu. Hues a bai di akuerdo ku e eksigensia i a deklará nan kulpabel. Loke ta hala atenshon den e kaso aki ta ku solamente tres akusado a presentá i a deportá Tur e otronan kaba promé ku nan kaso a yega korte. Ta papia di un 500 kilo di droga, ya. I esunnan ku a presentá den korte ya kaba e momento ei ta na guarda nos kosta pendiente pa nan deportashon ku mester tuma lugar siman pasá kaba, ya. Segun por a komprondé kia ta yen, pues na full kapasidat. Esaki ta hasi ku outoridat ta kibra kabes ku kada kliente nobo ku nan haya pa mira kon nan ta hink'é aden. Esaki ta kousa tambe ku tin biaha sospechosonan por keda mas ke dianan normal será na ward di polis. Di un banda, hustisia ta evaluá si tin espasio pa laga preso lokal ku no ta envolví den kasonan grandi den libertat te ora nan kaso bin dilanti di mesa bèrdè. Di otro banda, ta deportá presonan stranhero asina ku tin espasio, manera ku a sosodé ku tres akusadonan den e kaso aki ku un kargamento mionario di droga. Un otro grupo ku mester bin dilanti pa un kaso di importashon di droga e mesun fin di siman ku e grupo aki tambe a wòrdu deportá kaba. Por lo ménos di e forma aki, Di un banda ta spara Aruba basta placa pa atende cu nan durante varios aña. Pa nos sistema hudicial e no ta bon si, pasobra huez ta dicta sentencia por nada. Pasobra sinta, e preso no ta sinta e castigo tog. Pero, ta un medido cu kia mester tuma, den cual ta duna prioridad na nos presonan local cu si no por deporta nan pa nan mes un pais. Ke men esey ta e situacion cu den momentonan aki nos ta pasando aden na Aruba. Awo, gobierno Ta biaha, gasta plaka na biahamentu, keiromentu, ki kachó puya, nan ta bai bula te ya banda, te otro pais, pa bai hole puya dje kachó. Pasobra nan ke sa kon e kachó na Merka su puya ta hole. Nan a bai Hulanda, paso kachó di Rutte puya. Nan ke bai wak kon e holó di puya di Rutte su kachó ta. Nan ta kumpra biahe, nan ta biaha pa loko. Un ta bai, otro ta bin, asina nan ta keda bai bin. Un ta bin. Touch man di otro, subi avion bai. Keiromento tin pa loko, pero no tin plaka pa drecha prizon. Prizon ta total los. Na werki. Anto, si bo tin un ministro ku bo bisa ku no sa nada di kuerpo polisial, ku no sa nada di kia, anto e ora ei bo ta bisa, awo nos tin un ministro ku tabata un hefe enkargá ku maneho di kuerpo polisial. Nos tin un ministro ku tabata na kabes di prizon na Kia, anto tur kos tou ta lòs. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, pakiko nos tin ministro di hustisia ku konosé e materia, konosé e lugá paden i pafó, anto no ta hasi nada p'e? Kia ta na wèrki. Awoki nan ta laga presonan bai. Polisnan ta gara hende. Hasi nan onderzoek. Verhoor e hendenan. Hasi yen di trabou pa despues promé ku nan bin dilanti korte ya nan a deportá nan pa nan pais. Esei ta loke nos ta bibando den awe na Aruba. Es ta un bèrgwensa. Un gobièrnu ku ta koi plaka pa chika, promé minister ta chika plaka di e pueblo pa su tata. Enrikesé famia, duna trabou na tur su famianan, ya, lanta e e e e e e e kua mi lugar ei pa bou ya atrobe? Alblief? I i yen di kos mas, ki men awor aki mes Evelyn Wever Croes ta te na New York i kia ta kasi kai den otro. Mi ke sa mi nos tin wak, wak mi ta gaña mi ta gaña bo, wak un potret di Evelyn aki, te afo e ta. Joycelyn tabata su tras sinta, Homber ta den grandi boso ta, den gran forma boso ta, gasta plaki pueblo den gran forma, biba lekker. Anto prizon ta kasi kai den otro, Rubiano ta keda sera, stranhero ta koi ku sin, Rubiano horta den un negoshi, mi ta kere nan hay un kastigo, nan tin ku sint'é. Ok, no tin problema. Pero nan ta koi un stranhero ku sinku shen kilo di droga, Anto prome ku bin dilanti mesa berde, nan ta deportá nan kaba manda nan nan pais. Ke men ku kastigo. Anto wak, da biahamentu pa loko tin, wak kos aki. Edgar Vrolijk, te na Panama. Evelyn te na Nueva York. Esaki te na Panama. Ke men ta keirumentu tin, pero no tin plaka pa drecha prizon. No tin plaka pa duna espasio pa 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 traha lugá pa esnan ku kometé un un delito sinta nan kastigo. Esei ta e gobièrnu ku nos tin na Aruba rumannan. Ya. Keiromento, Evelyn ta keiro na New York, supuestamente bo mester ta reunion, gran ko, gran interes pa Aruba. Nos interesá den bo reunionnan ku bo ta bai pasobra na final ta puru show, Facebook show. Esaki ta meskos. Meskos, te na Panama. Kei saka pa ey ta cuestiona otro saka pa wak macakeria, macakeria wak para saka potret pone. Bo ta cuestiona otro cu ta bay riba live riba Facebook aki na Aruba den parlamento paso nan a bin trabou nan a pone cu nan tey etcetera. Anto abo ta keiru na grandi saka potret pa loco cada rato pone riba Facebook ta gran gran coba logra. Aruba un ta come for dje koki señora Evelyn Wever Croes. E pueblo ta buskando un alivio pa tur e medidanan pisá ku bosnan a pone. Por ehèmpel, oumento drástiko riba preis di awa i koriente. Oumento kaminda ku awor ku bo ta kobra pa remedi. Tur e kosnan ei pueblo ke wak. Un kia ku mester wòrdu drechá. Andin a bin manera otro tontin te awe el a bai en drecha kia. El a kana basta tur rònt den barkadera ku ku a seri teishi huntu ku sèti makamba pasobra supuestamente nan ta traha prizon nobo. Andin a bai awor el a bira konsehero di nan, strika bon plaka komo consultant, strika plaka, Andin Bikker. Anto prizon ta sigui kai den otro. Pa despues ora gobièrnu kambia. Bo ta un mesun Rocco cu un tey mas como minister ta bay cuestiona. Pero e loli awa di Rocco Chong no a zorg pa drecha prizon. Y e sa bon bon con prizon su condicion ta. E sa. Pero no. Bo ta zorg pa pone placa pa drecha prizon. Pero bo ta purba si di schaakmat esnan cu ta encarga cu maneho di prizon. Esey ta loke bo ta bezig cune. Pero laga nos wak kico di pasa. Bo soporta bo dianan tambe ta conta, Rocco. Bo dianan como mandatario tambe ta conta. Pero placa abo meta keiro. Bo ta shop na grandi na Santa Fe, den e mall na Medellin. P'esey bo sta campeon. Keiro, biaha na grandi, propaganda. Bo sa con falso boso ta? Bosonan ta hasi propaganda pa shop lokal, pero bosonan mes a subi avion bai kana den mall na Colombia bai shop na grandi. Evelyn awor ke na New York lo ta shop tambe. Chubato chubato di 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 Jan Flemming e e e e Edgar Vrolijk te na Panama ta buska bachi pa e bisti. Ke met esaki ta e stylenan ku nan tin di keiru na grandi anto pueblo ta paga. Anto prizon na Aruba ta kasi kai den otro. Manera nos ta mustra bo awor aki e imagennan. Esaki ta loke nos tin komo gobièrnu kaminda ku abo ta paga pa nan keiro i bo tin ku paga pa bo remedi, bo tin ku paga pa oumento drástiko riba preis di awa i koriente i asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas ku abo tin ku kubri, ku abo tin ku paga, kumpli ku bo belasting, kumpli ku remedi, kumpli ku gasolin, kumpli ku yen kos mas pa nan haya plaka. Pa nan por keiru na grandi den exterior. Esei ta loke, esaki ta e gobierno ku nos tin awe. Pero kedando riba e, mi ta bin awor aki tambe pasobra e asuntu di hospital tambe ta un tema basta kayente ku nos tin ku bai atende kuné pasobra bo sa Aruba bo sa no mi tin mi tin un doló pa mi ora mi mira politikonan ku tin sinku aña gobernando Ainda ta buska manera di kulpa otronan di gobernashon anterior, pasobra nan mes no a hasi nada. Nan no a solushoná, nan no a trese ningun solushon. Meskos ora bo ta tende Rudy Lampe ta papia di wèrksternan, ta bringa i bati man pasobra el a gana kaso den korte kontra wèrkster, kontra skoa, kòrta den pan di nos wèrksternan, etsetera. Pasobra e lei misa kiko, ta kontra lei, pero bo no a drech'é tampoko ora abo tabata gobernante. Esei mi ta yahaya hopi kruel, bo ta bringa. E werksternan, pero bo ta trek recht e ley, pone ley manera mester ta pa nan por yega na un suma ku nan por biba di dje hasiendo nan trabou komo werkster. Por segun bo avp a zorg i kambia e sistema etc i duna skoa e bendishon pa paga e werksternan manera mester ta, manera un hende meresé di biba, Anto aba drenta i segun bo loke avp a hasi di drecha salario di werksternan ta algo ku nan a kumpli segun lei, ba koi plaka di pueblo keda bringa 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 skoa, anto bisa ku si ta kontra lei ta kontra lei pero bo no ta traha e lei bo no ta drecha e lei pa asina nan por haya un salario husto. Bo ta komprende? Anto e kon aki ta abuso kaminda bo ta usa e plaka di pueblo. Mal usa bo poder como mandatario, bringa werksternan, anto manca tur hende cu nan salario, etcetera, etcetera. Y siendo cu bo ta bisa cu ta paso e ley, misa kico ta bon, pero bo no drecha e ley tampoco of cambia e ley pa asina nan por yega y tur cos keda legal. Bo no haci'e, pero bo prefera bringa cu plaki pueblo. Awe unda bo ta? Fuera! Fuera! Afo bo ta. Y bo merece di ta afo. Esei ta Rudy Lampe, un hòmber ku a desgrasiá enseñansa, usa plak i pueblo pa bringa hende i asina tur, entre otro. Esnan den gobernashon awó ku ta papia di hospital, bo a skucha Dangui ta bisa, Dangui mi ke men, bo a ta serio. Ora bo a drenta bo di ku bo ta bai investigá, bo a bin ku boka grandi, bo ta bai investigá henter e proyekto i esnan ku tin ku paga p'e, lo tin ku paga p'e, etsetera, etsetera. A pasa sinku aña, bo no hasi nada. Un pleitamento entre soja ku kontratista. ku a hasi proyekto, kontratista baha na awa, awor bo ke bisa si, esaki ta danki na gabinete Mike Eman un i dos ku awe nos ta den e situashon aki. Sinku aña! Bo hasi nada pa drecha e problema ku tin entre dos partidonan. Abo ta gobernante, abo ta gobernante, bon hasié. Dikon? Bo no ta kapas? Bo no tin kapasidat pa hasié? Awor ku nan a bai, barka pega, kos a tranka, kontratistanan a stòp, awor bo ta buska un kulpabel despues di sinku aña ku ta pa motibu di gabinete Mike Eman unu i dos. Anto e sinku añanan ei bo no por a solushoná e problema. Ba drenta rabiá, bo di bo ta bai persiguí hende, ku kiko, investigashon, kiko, korupshon, kontratista. Ki bo a logra? Nada. Awor ki nan tur a ko, e hospital su proyecto no ta kla 100%, pero bunita proyecto, pasobra amo a bai den hospital, mi a wòrdu operá den hospital, bunita, trabou hasí, lugá nèchi, etcetera, pero pa kapricho di dos grupo, un ta ranka aki, un ta ranka ayá, un ta pleita aki, minister por a sinta meimei nan dos, anto solushoná e problema. Pasobra ke tende. E ta nan ta ey, pasobra nan ta gewoon keda keda goberná, horea tapá, wowo será, te wak kuantu nan ta wanta. Anto ki ora un kos pega, nan ta sali buska manera di kulpa otro hende. Sinku aña. Si bo tin dies aña, ainda bo ta bay keda kulpa e otro grupo. Meskos bo stan ta kritika, kritiká bisa ku e e mega debe, esaki, esaya. Pero pueblo a mira unda nan placa bay. Pueblo ta mira proyectonan cu a worde haci, renovacion di barionan, un green corredor, un Watervos Boulevard, lugarnan cu a careteranan cu tabatin demanda grandi p'e, pasobra nos tin mas cu 70 mil auto hermano. Un mudamentu di waf, un kantidat di proyekto, watertoren na San Nicolas, Joana Morto, proyektonan ku a wòrdu invertí, trabou a lora, plaka a lora. Tur esei, pero bosonan a krea un debe grandi i nos a mira un proyekto ku boso a hasi. Un trapi na San Nicolas ku bosonan ta pronke kuné tur dia. Un trapi na Rodgers Beach. Gran proyekto. Anto Mi ta mira otro, pero e debe a crece, bosnan ta biba na grandi, fiesta, primo, prima, famia, tur hende ta biba na grandi cu plaki pueblo, anto nos ta mira un proyecto drechi cu bosnan a haci pa e pais aki. Veldnan di deporte ta cayendo den otro cu mester wordo manteni door di gobierno. Bo ta komprendé? Esaki ta e situashon ku Aruba ta den i mi ta spera ku e pueblo tuma bon nota i gobièrnu tambe stòp di ta hasi show i move. Pasobra ainda tin un hopi chupadó siegu tras di hendenan aki. Hopi, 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 hopi mes. Hopi, hopi. Ya? Pasobra awor aki bo ta tende, bo ta tende èn ta bisa ku lo ta di Aruba. Wèl, si lo ta di Aruba, mi ta kontento pa bo, ya? Dios laga hamas bo tin e poder pa hinka man Den e kaha di loto, manera ku bosnan a hasi, boso ta fiesta, boso a fiesta, ten pa ya, seis pa shete negoshi boso a habri, pa asina bosnan por a strika plaka di loto, i ke ta bai ku tur e propaganda ku bosnan ta hasi, ku kiko loto esaki, hende pa tuma plaka riba kaya, ainda bo ta haya deportistanan tur ta bende rifa òf ta para riba kaya ta pidi plaka pa nan por representá nos pais den exterior of pa nan por sigui mantene e deporte bibo. Ke men e weganan aki mester stop nan awo na man di e burdugonan den Cocolishi, e criminalnan politico cu tin den Cocolishi cu ta biba mas bien pa nan pa nan famia y nada mas. Y Andy nos tin sorpresa pa bo dianan aki. Keda bo pendiente Andy, nos tin sorpresa pa bo den dianan aki. Tin un situacion na hospital tambe cu mi kier djis trece dilanti djis aki rato y mi ta bay trece, keda pendiente ke men djis aki rato mi ta bay trece e informacion cu mi tin di hospital, un problema cu hospital tin cu bay atende cune, con ta trata nos yun di tera. Ora bo ta un supervisor, bo tin ku zòrg pa bo trata nos studiantenan ku ta pasa un temporada na hospital den un forma drechi i no ekspresá bo mes den un forma ofensivo, etsetera, etsetera. Aki rato mi ta bin splika bo kiko ta i mi ta spera ku hospital tuma nota di dje i atendé tambe ku e aktitut di sierto supervisornan òf un supervisor sigur ku tin aya na Dòkter Horacio Oduber Hospital. Djis aki rato mi ta bin kuné. Solamente mi ke rekordá bo si, laga mi da un slòkje awa aki. Mi ke recorda bo ariba Primito Pest Control cu tin loke ta e weed killer pa caba cu tur loke ta e yerba y es lugar caminda cu sanguranan ta sconde. Y corda cu nos tin Pega Pega Goodbye, un cos special cu bo ta spuit y ta aleha e pega pega for di e area caminda cu bo ta. E no ta mate pero e ta alehe. Esey bay buske na Dakota na nan kiosko pariba di Subway of Nagico eynan e ta situa. Tambe Kor a pasa Cmart pa bo hasi bo compras e parti abou ta full un supermercado masha grandi mes. Anto ariba ta caminda cu bo bay mainta dal bo desayuno, bo sala di fruta, merdia bay lunch etc. Seccion di paña, seccion di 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 bende cosnan electrico. Pasa un rato nos ta warda bo, nos tin awor ki 25% riba carni di porco, pork loin, pork chop, carni mula etc. Etc. Bishita nos, nos ta warda riba bo aya na Cmart. Anto si bo tin problema cu djente, bo ke haci un control di bo dentadura, bo tin cu bay un clinica moderno y esey ta Dental Solution cerca Ernesto Bermudez. Nan tin un un awor aki un oferta special pa diseñá bo smile, pa bo bo smile ku smak, ya. Anto probechá, bai na Dental Solution i nan ta kla pa yuda bo. Airtec tin bo airco Daizuki. Kòrda bon ku nos ta den e e luna nashonal, anto Airtec tin bo airco pa bo i nos ta deliver, ya, nos no ta kobra pa deliver. Pero ora ku nos yega, bo ta paga pa be airco, bo ta swipe of bo ta paga cash. 583 9944, Esaki ta un special di Dia Nacional, e Luna Nacional, full full ta on ku Airtec ku tin su airconan na bon prijs. Anto ora bo ta papia di cement, bo tin ku papia di Apex. Apex Cement. Apex ta e cement ku abo tin ku kumpra pa bo hasi bo proyektonan di konstrukshon. Na Barcadera, kaminda ta at ku konkrit, einan e ta situá, awo e yama Apex. Nan tin blòki, paver, santo i Apex bo ta haye tambe na Do It Center si bo ta interesá. E-post, bo ke shop online, bo ke un regalo, bo ke kumpra algo, anto na Aruba bo no ta haya, e no ta problema pasobra ku bo por yama libremente, tuma kontakto WhatsApp 592 60 80 pa bo haya sa mas informashon kiko bo tin ku hasi pa asina abo por ta parti di e e-post su produktonan. 592 60 80. Anto Island Finance tambe ta ei pa bo. Island Finance ta korda bo ku nan tin e loan ku bo ta buskando, 5000, 6000, 7000, 8000, 10000 florin, bin serka nos. Nos ta yuda bo pa asina abo por haya un loan pa bo yega na e soño di bo. Por ta bo tin un proyekto, bo falta un sumo di plaka, nan por yuda bo asina bo soño ta bira realidat. Ya, esei ta ku Island Finance. Laga mi kontinuá, Kòrda bon, kampion ta habri di Ekuator, bo tuna fresko ta warda bo, kòrtá na mochi, bai buska di bo, pasobra piská ta bira skars. Laga mi bisa bo algo mesora, pasobra nos a tin tambe e parlamentario Dòkter Anders Mervin Wyatt-Ras ta lamenta ku gobièrnu no por yega na un solushon ku soja i kontratista OHL, ke men Arellano, ya, motibu pa kual e kontratista a bandoná nos isla. Asina Wyatt-Ras a ekspresá djamars mainta den un konferensia di prensa semanal di partido di urbano avp. Ku e biaha aki a tuma lugá dilanti di sede di Fundashon Lotto pa Deporte i nan e konferensia tabata ta. Den e kaso aki hunta di direktiva di Dòkter Horacio Oduber Hospital a manda un karta dia tres di mart 2023 ultimo pa miembronan di su personal informando ku e kontratista a para trabou dor di un disputa. Por a komprendé ku e kontratista Arellano no por a traha mas ku Stichting Onroerend Goed Aruba, SOGA, basá riba diferensia di opinion kual a pone ku e kontratista disidí di bandoná nos pais rumbo bèk pa Merka. Esaki, segun Wyatt-Ras a indiká, tin su impakto no solamente riba e pashèntnan pero tambe riba tur empleado dje kontratista lokal kende ta abruptamente a keda sin trabou. Den resultado, e proyekto di ampliashon i renovashon di nos hospital ainda ta bai konosé un oumento den su retraso. Tur hende sa tambe ku e minister enkargá ku salubridat públiko nunka tabata di akuerdo ku e kontratista Arellano. Pasó, segun e, nan no mester a gana e destaho i su preferensia tabata pa un kompania, asina ta loke Mervin Wyatt-Ras a ekspresá. Laga nos skucha Mervin Wyatt-Ras mes ta komentá ariba e situashon di Dòkter Horacio Oduber Hospital i kontratista. E echo cu e director di hospital a bin padilanti bisa tambe cu ta importante pa salvaguardia e bo ta bisa e e cuido den hospital ta e locual cu ta hopi importante pa asina zorg cu apesar di tur locual cu tin bo por salvaguardia cu nos pashentnan nos hendenan cu ta wordo interna por haya e cuido optimo. Por bisa cu for di informacion cu nos por a tuma nota ta cu e. Bo ta bisa e kontratistanan a finalisá mayoria di e proyekto, falta solamente 10% di e proyekto ku ta e edifisio òf bieu, dus e parti bieu di hospital ku nan ta renobando i esaki lo por wòrdu hasí manera ku mi a komprondé den un deklarashon di SOHA lo por wòrdu hasí dor di e kontratistanan arubiano mes ku tin trahando. I e bo ta bisa desde inicio na aña 2012 ku e proyekto aki a ser mandá pa Parlamento i ku nos a trat'é na aña 2013, na januari aña 2013 i a aprobá esaki den Parlamento por bisa ku nos komo parlamentario a trese padilanti ku ta importante ku nos kontratista chikitonan tambe por keda por haya trabou pasobra ku bo no por bin ku un kontratista anto nos hendenan no ta haya esaki no ta no ta gosa di e Bo ta bisa di e bolo aki. I e asina ei awoki mi por a tuma nota ku e e direktor di hospital tambe ta pidi òf lo ta urgi tambe gobièrnu pa asina gobièrnu por zòrg pa pa sostené tambe soga den e futuro di e finalisashon di hospital pasobra ku e fecha ku hospital lo mester a keda kla. E ful e ampliashon i renovashon di hospital lo mester a keda kla na aprel di e aña aki. Anto dus no falta muchu, pero awoki e gobièrnu aki i minister Dangui Oduber ku a keda boikoteá e kontratista aki, awoki e lo mester bai para responsabel, e lo mester bai tambe sinta na mesa i tambe duna un sosten. pa asina por yega na finalisacion por fin di e proyecto aki. Mi ta bisa un joya di un proyecto cu un vision caminda cu profesionalnan a duna nan input aden y despues e gobierno aki no a respeta esaki, a keda bo ta bisa door di su actonan keda purba di boicotea esaki y awoki ta logra cu e compania ta bay. Mi ta kere cu esaki ta un forma tambe, esaki ta un ehempel atrobe di e gobierno aki cu ta destructivo, cu locual cu nan no gusta, hende cu nan no gusta nan ta pone un banda, nan ta nan no ta coopera e ora ey, anto netamente cu un hospital ku nos ta hopi orguyoso di dje, ku ta atendé banda di nos pueblo, e ta atendé tambe 15.000 turista. Mi ta kere ku esaki ta un proyekto ku siguramente mester ser finalisá i ku un dado momento pueblo mester por gosa di un, bo ta bisa un hospital di sinku estrea, manera semper nos a trese padilanti, ku e ta un hospital di sinku estrea ku lo mester haya tur e sosten ku mester tin di gobièrnu i no manera ku gobièrnu aki a bin ta hasi. Awoki ku e minister a kore ku e kontratista aki, awor e mester bai demostrá, e mester pura tambe pa asina e proyekto yega na su finalisashon na aprel di e aña aki. Wèl, ban wak kiko tin pasa awor, kiko gobièrnu ta bai hasi pasobra kere diskutí, kulpa otro ku si awor bo ta mira despues sinku aña ku bo ta minister di Salubridad Públiko. Bo ta bisa no e problema aki ta e kulpabel ta Mike Eman, gabinete un i dos. Hermano, bo no ta bai logra nada di e kos aki pasobra bo mes mester a solushoné, ba bin rabiá ora bo a kuminsá goberná ku bo ta bai sera hende ku proyekto ku kiko, bo a denunsiá, bo a hasi kiko investigashon. Nos no tende nada mas, nada mas. Abo ta gobernante awo. Abo mester a zorg pa e dos partidonan por a keda kla ku otro, pero bo no a logra. Bo no a logra. Pues ban wak kiko ta pasa awo den e proximo den e proximo dianan nos dilanti kon e koki lo wòrdu solushoná. Mientras tanto un parti grandi di hospital ta kla, pero tin un parti ku ainda no a keda kla. Ya, e no, nan no a deliver loke nan mester a deliver. Shownan Gloria ta warda bo. Gloria, Gloria ta kaminda ku tin aktividat pa tur hende. Ban topa, ban topa na Gloria ruman. Ban topa na Gloria, ban disfruta di loke ta e aktividatnan ku Gloria tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Wak un movie, kome na Sizzle, na PF Chang, na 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 Lettuce Eat, na Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, Olive Garden. Stay and Play, wak un lugá nèchi aki, ha. Un lugá kaminda ku abo ku bo yunan, ku bo kasá, òf bo pareha, bo amistat, tur por yega huntu i disfrutá di dushi momentunan huntu. Wak un sine, bo mesa, lugá aki ta nice, lugá aki ta un lugá di enkuentro. Bo por bai tambe si trankil, tin un sekshon, bo por sinta na mesa, pidi bo kòfi, pidi bo koi kome i bo ta traha trankil riba bo laptop, etsetera, etsetera. Esei ta na Gloria. Ban topa na Gloria, esaki ta e lugá di enkuentro. I bo mesa, Olive Garden ta habrí, nan ta warda riba bo einan tambe i P.F. Chang ku dushi kuminda meskos na Sizzle tambe. 165 ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, no ta problema, yama 165, mesora nan ta yega i nan ta dokumentá e aksidente. I ora bo yega na bo seguro, nan tin tur informashon i bo outo ta wòrdu, bo vehíkulo ta wòrdu drechá rápidamente. Si bo ta papia di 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 alarma i kámera di seguridat, e ora bo tin ku tuma kontakto ku Smart System Security, 588 4259, 588 4259, Nan t'ei pa brinda e seguridat nesesario i tin patruyanan riba kaya tambe. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema! 741 48 dies i mesora ekspertonan, e profeshonalnan, e dòkternan di drecha dak ta yega seka bo. Atco Heavy Equipment tambe t'ei pa bo pa lasta bo container di hib'é di un lugá pa otro òf tambe, si bo ta deseá, Nan por tambe rosa tereno, si bo tin un edifisio bieu, bo ke bash'é abou, nan ta bash'é abou, lanta tur kos bai kuné. Esei ta parti di e servisio di Atco Heavy Equipment. Hasi bon uso di nan servisio. I tambe kordando bo ariba Les Capuchinas, e lugá kaminda bo por yega mainta den un ambiente dushi pa bo saboriá bo desayuno i bo Koffie ku nan ta prepará pa bo aya na Les Capuchinas, ya. Tambe nan tin nan bakery, prepará un bolo sabroso pa bo na Les Capuchinas. Meskos tambe bo por saboriá bo kuminda mèrdia, nan ta pet friendly, pasa durante dia bebe un koffie, sinta ei den trankil, hasi bo trabounan di dia, i bo tin e self service, full service, nan ta yuda bo, bo mes por bai Kumpra bo kos, seka nan, sinta einan trankil i sinta bou dje mata na un mesa fresko ku bo maskota banda di bo i gosa di e servisio ku nan tin aya na Les Capuchinos. Mi ta invita bo probechá di tur e e bolonan ku nan tin trahá den kas mes, fresko fresko, pa bo saboriá huntu ku bo kòfi. Anto Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Wing Tun Home Center ta warda riba bo. Ya, ku tur loke bo mester pa bo kas. Nos ta papia kinan di glas, kelki, fòrki, tayó, kònchi sòpi, delas tur un kos ku bo mester pa bo kas, pa bo kushina, pa bo negoshi, bo ta haye aya na Wing Tun. Kuchú, pa kòrta karni, bèrdura, tur tipo di kuchú. Kos pa primi bo lamunchi pa traha bo jusi lamunchi. Nos tin un sekshon kaminda tin puru flor. Artifisial. Nos tin un sekshon pa loke ta fiesta, pa bo regalonan ku bo ke duna, kosnan pa kushiná. Parti ariba nos tin tambe muebles bunita, sèt di sala, sèt di komedó, kama, kashi. Nos por arma ful un kushina pa bo nèchi. Nos tin e barnan, e konan, e pisonan, mane e barnan manera di kwartston, marmer, granit, mane ku bo kier. Tuma kontakto ku nos, bin seka nos, sinta seka nos i nos ta splika bo ki tur nos tin pa ofresé i nos ta deliver tambe gratis e mueblesnan ku bo ta kumpra. Esei ta na Wing Tun Home Center. I ora bo ta pidi un juice, bo tin pa pidi juicenan bon, juicenan natural. I esei ta Pulse Juice. Awor aki kaba bo ta haye na Botica Dakota, Citgo Boulevard i Esso-ville, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo Snack, Hua Hin Food Market na Mayveld, Citgo Paradera, Ginger Juice, Lemon Tea Iced Tea. Tambe awi lamunchi, masha gusta, e Ginger Lime hopi gusta tambe. Esei ta Pulse Juice, ya. Yama nan 592 5257. Esei ta e number di telefon. Laga nos kontinuá ku mas informashon na e momentunan aki. Kaminda ku awor aki tambe importashon di fruta for di Riohacha ta ta un benefisio pa Aruba. Esaki ta e Fundashon Rancho den Altura di e trabounan ku a bin ta hasiendo pa hopi tempu kaba pa asina mira Puerto Nuevo. Mi mes tabata einan na Guajira, na Riohacha, anto esaki tabata un dje problemanan ku nan tabata tin. Pasobra na Puerto Nuevo nan no tabata laga nada, ningun karga sali. Pasobra nan kamen for di Riohacha no por saka nada pa otro pais. Bo mester bai via Barranquilla. Pero awor aki e merkado a habri. Ya. Anto na Riohacha e bo por sali for Guajira. Na Guajira bo por sali i Sector Rancho ta kontento ku esaki. Laga nos skucha un rato Clifford Rosa mes ta komentá. Komo Fundashon Rancho, de Stichting Rancho, nos ta na altura di e trabounan ku nos ta bin ta hasiendo pa hopi tempu kaba, pa asina ei nos mira e puerto nuevo di La Guajira por habri ofisialmente di tal forma ku por tin eksportashon di produkto. I komo isla i komo ya bario i fundashon tambe nos a tabata presente pa mira e lokual ku a sosodé tambe ayera ku tabata manera un momento pa nan por hasi un prueba, un prueba pa mira ku si tur kos ta na lugá pa asina ei e puerto por funshoná. I sigur ya pa nos e tabata un notisia positivo, nos ta mira ku e ta algu ku ta nesesario. I aktualmente nos ta mirando ku ya ken i kon e ta bai kontinuá pasobra komo fundashon nos sa ku e ta hopi difísil, hopi fastioso mirando e sistema marítimo, mirando tur lokual ku ta pasando eifonan ku pa kuminsá kualkier kos asina aki bo mester tin siguransa i seguridat i esei ta lokual ku nos komo fundashon ta para p'e tambe i esei nos ke mira awor aki sigur Un inicio, un oportunidad cu nos ta papiando di dje pa hopi tempo y ya, nos tambe ta en espera pa e barco por yega Aruba. Ya, e por yega awe, no sa si ta yegando caba, pero tur esaki ta locual cu nos ta, ya, monitoreando pa asina nos mira cu tur cos ta cana den e bon direccion. Nos tin contactonan directo? Bon, nos ta den contacto directo cu e manehadornan di e puerto pasobra ta un proceso hopi largo. Ku por fin e dokumentonan a keda kla pa asina ei legalmente por atendé ku eksportashon i importashon na e puerto aki di La Guajira ku ta Puerto Nuevo. Pero pa nos tambe komo fundashon ya e ta nos ya nos baston ku nos tin aña ta dialogando, trahando, tresiendo tur e hendenan den kontakto pa asina ei e plataforma wòrdu ya ampliá. I p'esei nos ta gradisí un aña pasá e alkalde di Uribia ku tabata na Aruba i tur esaki bo por bisa ta parti di e proseso eigenlijk di inisio di e un era nobo. Sigur e ta e ta nesesario, e ta kumbiní nos, mi ta kere promé tambe komo fundashon mirando ku nos a invertí hopi tempu, hopi nos a invertí den esaki, pero nos ta mira esaki positivo i nos ta mira ku algu lo mester bai sosodé pa mehorashon. Di nos seguridat di alimento, pasobra esei pa nos ta importante pa e seguridat di alimento ta di tal forma ku komunidat por kumpra e produkto. Anto ya, ban pone ya esaki ta e oportunidat ku nos ta mira, ban wak pa esaki por ta e kaso tambe ku e ta un momento ekonómiko pa pais Aruba, mirando ku nos ta pidi gobièrnu tambe e atenshon nesesario pa mira ku e seguridat di alimento ta algu ku nos Tur mester ta huntu den dje pa nos garantisá nos komunidat un, ya, un siguridat di alimento. E punto tabata ku Venezuela a sera su frontera i pa tantu biaha kaba i nos a mira ku nos fruteronan, hendenan ku ta atendé ku fruta i berdura na den e bario a haña difikultat pa haña produkto i esei ta añasnan tras di otro i nos ta bisa ku ya, semper esei ta ta e ruta komersial mas Economico cu tabatin cu esun di Venezuela y ya nos no sa ki dia esey lo lo realisa bek e lo bolbe habri pero un cos mi ta sigur cu e backup cu nos tin akinanan pa cu e Puerto Nuevo di La Guajira pa e islanan ta e ruta garantisa pa nos bay pensa riba un comercio diferente. Esei te, esei te Aruba, informacionnan cu ta bin for di Riohacha, e barca yega, a bin cu fruta, etcetera, etcetera. Bo wak, awoki prome di mei tambe ta habri e mercado di Venezuela, mi no sa si prome di mei caba nos bai haya material di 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 berdura, fruta, pero si a worde anuncia cu esaki lo bai habri y con e ta bai ta hinca den otro mi no sa tampoco. Un kos ta sigur ku pa mi ta kere e hendenan no por sali pasobra si no bo mester un visa pa bo sali bafó, sali subi kaminda. Probablemente nan ta djis bin te na waf y tur esei ta konan preguntanan ku nos tin ku bay hasi ainda pa wak kon e koki ta hinká den otro. Si no por ta un free for all trobe, meskos ku tabata ta algun tempu pasá kaminda nan mes ta yega, nan mes ta subi kaya, sali bende, nan ta kontribuí ku nada den kaha di gobièrnu, etsetera, etsetera. Men e kompetensia inhusto ku tabata tin ku semper a wòrdu kuestioná. Ban wak kon gobièrnu lo bay atendé ku esaki awor ku nan ta habri e merkado bèk. Aruba prome ku nos sigui pasobra mi tin un parti mas tambe ariba un tema ku kisas ta bon pa nos toka. Mi kier a bisa bo si ku Office Systems ta warda ariba bo, ya, bo computer, bo computer, si bo ta sinta oranan largo ta traha ku computer bo mester tin tambe un stul ku ta kuida bo lomba. Anto na Office Systems bo ta haye e set On this, di Office Systems ta warda bo. E ta keda na Frankrijkstraat number dies, na Eagle. Bo ta bin wak bo stoel. Bo ta kumpra tambe tur loke bo mester pa bo administratie, bo oficina, bo ordeners, bo pen, bo envelop, delaste un kos ku bo tin mester, nan tine pa bo, bo marker, etc. Nan tine pa bo aya na Office Systems, pero e stoelnan ku ta kuida bo lomba, bon, oranan largo bo ta sinta, so despues di un par di tempo bo ta bai sinti efecto. P'esei mes bo tin ku buska un bon stul. Anto Office Systems tin e stul aki pa bo. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. CarQuest ta bendé bo tur loke bo mester pa service bo outo. Bo ke service bo outo? Bo azeta, bo oil filter, bo air filter, bo fuel filter, wiper, tapijt pa outo, tapi wiel, tur kos ku bo mester. Anto si bo tin Un auto, un vehículo ku ta pará pasobra bo no ta haya piesa, esei no ta problema. Nos ta order e piesa pa bo, anto ora ku bo yega, ora ku e yega, ora bo piesanan yega, e bo vehículo ta subi kaminda bèk. Esaki ta danki na e trabou ku nan ta hasi. Antraco Plaza ta yen di negoshi lokal ku mi kier pa bo bishitá. Bo tin Rockstar Nail and Spa, bo tin Domino's Pizza, bo tin Fumato, bo tin un lugá di saka fotokopia, traha steker, anto na bon preis. Stekernan na bon preis. Tur esei bo ta haya aya na Antraco Plaza. I awor aki a habri un lugá nobo tambe, un lugá kaminda bo por hiba bo kòmpiuter drecha òf kumpra un kòmpiuter, un laptop. Pronto mi ta bai anunsiá i mi ta mustra bo imágennan i tur e ofertanan ku nan tin. Esaki ta parti di e negoshinan. Bo ke bo ke bai dal un drinks na Fumato, tambe ta habrí. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo na Antraco Plaza. Un dushi lugá pa bishitá. Mèrdia bo ta haya bo kumindanan saludabel na Purely Green. Nos ta invitá bo. Ya, Djesonor nan ta habrí. Ku bo kuminda saludabel fresku traha. Trempan trempan nan ta kuminsa traha prepara bo kuminda saludabel pa bo. Esei ta na Antraco Plaza. Fast Ticket and Branch ku ta keda babou di Antraco Plaza ta kaminda ku abo por bishita i asina kumpra kumpra loke ta e e na Antraco Plaza bo ta kumpra e bo ticket pa bo bai biaha. Nan ta yuda bo. Si bo tin ku hasi kambio, nan ta yuda bo tambe. Pasobra online bo ta kumpra, si bo ke hasi un kambio purá, ta doló di kabes. Pasobra bo tin ku bai yama call center, bo tin ku warda tres ora na telefon te ora nan yuda bo. Mm-mm-mm-mm. Lo mai koi. P'esei mes hasi uso di e servisio di Fast Ticket and Branch. Ku Fast tin un avion tambe ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Hasi uso di nan servisio. Yama nan pa mas informashon na 588 0640. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas tin bo boter di gas. Se na tanki flip, pasa bentana, paga, sigui ke auto mani patras, nan mes ta saka e boter bashi, pone un yen pa bo den bo auto pa bo bai kuné. Esei ta Ecogas ku ta warda ariba bo, ya. Anto e si bo mester pa uso komersial tambe nos por yuda bo. Si. Nos ta instalá un tanki i segun nesesidat nos ta yena. Aruba tambe, Blossoms ta warda bo awe sin kor pa bo bin saboriá bo kuminda. Nan ta prepará kuminda bo dilanti, brother. Nan ta kushiná show. Bo mesa bo tambe ta bin yuda kibra e webo, kushiná nechi. Esei ta na Blossoms ku nos ta warda ariba bo pa bo pasa ratonan hopi, hopi dushi. E asuntu di e. Aruba ta bai partisipá den un National High School Model United Nations. Rònt di 8000 studiante di skol sekundario rònt mundu ta partisipá den e National High School Model United Nations na New York. Esaki ta e kompetensia di mas grandi, mas diverso i bieu di Model United Nations, MUN. Pa estudiantenan di skol sekundario, unda estudiantenan di ochenta pais rònt mundu ta bini huntu e luna aki pa kompetí representando nan delegashon i pais. Awèl shownan, laga mi pas'é pa bosnan mes skucha kon e preparashonnan ta andando. Well, we're all going to New York for NHS MUN, which stands for National High School Model United Nations, which is a simulation of the actual United Nations, which strives to provide solutions for world issues. We are all going to different conferences and debates, which means we all represent our, our country, which is Croatia, and we debate to find solutions for issues in our country, such as my country's Croatia, as I said previously. And I aim to fight insecurities, housing insecurities for children, and illiter illiteracy rates for children. We've been practicing for plus six months. We've been holding online meetings um, weekly on Sundays. And we also hold independent meetings at our houses to practice. Um, we take notes, we, uh, we have homework assignments, and etc. This is the first time um, anyone from the ABC Islands has um, participated in Model United Nations and has traveled abroad. The students behind me, Maria, Fabiana, Kevin, Rebecca, and Emily, will all be representing Aruba as a country in the Model United Nations. I would like to thank, thank our faculty members in Venezuela, and I would also say that it took um, us as a group to motivate each other, and we strived for to aim to be confident. Oh, yes, of course, we're all nervous. This is the first time we're doing this, but we're not going to let that stop us from winning an award. Hopi bon, hopi bon. Esaki ta nos studiantenan ku ta preparando i sigui eh, pa eh, eh, prepara nan mes pa loke ta e área di enseñansa, ku biahe, etcetera, etcetera. Aruba, nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Ya caba nos tin tres minuut pasa di dos or. Awe si nos ta caba na ora. Mañan Patrick lo t'ey hunto cu mi pa nos informa e comunidad di Aruba. By the way, awe nos ke felicita nos colega Benny Lee, homber cu ta e master control di Enfoke, e homber di camara tambe cu awe ta di fiesta. El hombre, el maracucho sta de fiesta hoy. Benny Lee, ora bo ta pidi bacaya, Pidi e pa un trit, pasobra akinan e trit a yega. Bo tende? E trit a yega. Anto kos grandi tin ki den awor aki, pasobra ku ta komemento sin fin ta bai tin, pasobra e kumindanan a yega, e kos bebenan a yega, ke men Aruba prepara bo, pasobra si bon kome ainda no si ta bai kome awor, pasobra Benny Lee a trit aki den den studio akinan di Headlines Group. Aruba danki, un pabien na Benny di parti nos tur di binticuater ora y tambe di parti Enfoke, Headlines Group, Trempan, tur hende ta manda Benny un pabien awe cu su cumpleaños y hopi aña mas di bida. Un tremendo colega, t'ey semper pa yuda nos na cualke momento di dia. Pa poco a poco, awe ta charanzon. Un sunchi dushi pa boso tur. E damanan spera ku boso selebrá hende muhé. Selebrá boso dia nechi, Dia Internashonal di Hende Muhé. I nos ta topa mañan ku Dios su poder. Pasa kampion, buska bo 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 piská fresko, bo bo tuna fresko kòrtá pa bo bai saboriá na bo kas. Hopi, e tene ki a bisa bo, ta kuaresma, piská su boka ta sera, biento ta halto, ke men probechá. Aki rato, pa tres or, mi mes ta subi boto. I nos ta bai buska poko piská fresko. Ah, mi meta sali, mi meta sali ku mi brother. Mi amigo Rudy Kelly di ken por bai awe. Ke mene ora ei, ami ku Ivan mes ta subi boto bai aki, bai buska poko piská fresko. Bai slep poko te mas di baho bin bek, poko pikuda brabo brabo pa nos trese pa e pueblo aki kome su piská fresko mañan. Pero awoki ta tuna so tin, probechá bai buska bo tuna na mochi, nechi, fresko kòrtá na Kampion Self Service. Bai poko poko, nos ta topa mañan ku Dios su poder.